Pamiarsa, malarapan ceciren utawi identitas ring sajeroning nglimbakang seni patut kategepang becik olih para seniman. Puniki kabuatang mangda seniman sida nincapang inovasi tur maning kreativitas ipun sapisanan nglestariang tetamian seni ring Pulo Dewata puniki. Silih tunggil seniman lukis sane kantun ngambel ceciren ring sajeroning ngembasang asil karya seni inggih punika I Ketut Sudila. Ceciren lukisan ipun inggihan saking suguhang warni wiadin motif sane kalimbakang, ngenterang lukisan ipun kadautin olih krama kantos ring dura negara. Ring tengahing tren saha masa tepengan mangkin, seni lukis sane katelebang tur katami daweg nguni inucap, prasida anutin panglimbak jaman. Silih tunggilnyane, malarapan ngoah media lukis nganggen 3D utawi ngelukis ring media patung. Duaning asapunika, ceciren lukis sane kaembasang inucap setata negepin gaya tradisi Bali. Ya, untuk mempertahankan dalam seni dalam pandemi niki tetap kita berinovasi, tidak berhenti sampai di situ. Ya, mungkin dalam hal niki karya-karya kita harus ditingkatkan seperti ini. Kita tetap bertahan pada gaya-gaya kita dan juga inovasi-inovasi dalam hal niki tidak anu pada kanvas saja. Kita juga memakai media lain. Yang penting itu para kolektor tidak jenuh. Ya, artinya tidak monoton seperti ini. Anu, artinya kita punya ciri khas topeng-topeng. Nah, bagaimana caranya kita mengkolaborasikan dari topeng-topeng niku dalam tema-tema bergerak. Tios negepang jati diri pinaka seniman sane madue ceciren tur unik, idealisme ring sajeroning makasenian taler pinaka silih tunggil pangupaya ngranjing tetamian Bali. Sudila ngawewehin, indike inucap kabuatang pisan, napi malih seni lukis khas Bali, rauh mangkin sampun sayan katilarin olih para yowana Bali. Juliana miwah Winata, Bali TV.